Hama iyo umuntu wabonye yuko yakwivye, nawe uramwiba. Kubera iki bo bati: "None nka Mukombozi barya abantu bose yarafise barabiwe?" No. Barya ntibarabiwe, bari baje kwirabira Mukombozi, bari baje kwirabira Nzeyimana Toma yaririmbye. Ikintu ca mbere wamaze kumva mu Burundi, umuntu yishwe n'inzara, ubanza ukinyishure. Oya, nta muntu n'umwe ari Ntawe urumva. inzara, ariko inzara irahari, Uravuze ku abakene bintu vy'abajene, ubuzi bwabuze. Hari. Mu Burundi honyene nubona bo créer ubuzi bukwira abajene bose. Muri Kenya ntibari mwibarabara kubera ibintu vy'ubuzi? Muri Tanzania hari ubuzi baronka abajene? Aho mu Rwanda muvuga hari ubuzi baronka? Ahubwo leta y'iwacu niyo ya mbere ku isi iriko irigisha abajene ukuntu bashobora kwikorera imigambi yayo. Abariko barabivuga, iyo ni masturbation, nibareke kwikinisha man, iyo ni masturbation. Basubiremwo amatora. Abaje amoko, iki kintu c'amoko ariko aracitwaza cane, ateranya Abarundi. Mbe ndakubwira, urazi yuko ibintu vy'amoko biri mu Burundi no mu Rwanda gusa? Urabizi? Fokode Ndondeza na Chimamanda, ijuru bojamwo, je ntaryo nojamwo, ni izina ry'Imana, kuko ibintu bakora nibareke kugarukana amoko. Turazi aho vyadusize. Ibintu vy'amoko nibabireke. Kurumva ayo mahera atokora ikintu gikomeye ngaha mu gihugu. Mbe wurisire ibi bintu bavuze ko ari ivyo, bishobora kuba ari ivyo, nuko atari ivyo. Nyambara ivyo si bibi. Arayafise ko ntushobora kwambara. Yaganawe TV. Ndabaramukije abakunzi ba Yaganawe TV, nongera ndabaha ikaze mu kiganiro cacu. Ni Nina yavuye kuri mikro ya mbere. Ndabibutse, wowe utaragira subscribe, niko kanya kiwawe kugira ngo wifatanye n'umuryango wagutse wa Yaganawe TV. Tubibutse ko tudakoresha YouTube gusa, turafise page ya Facebook ni Yaganawe TV, hose uradutora. Dufise amanimero yacu ngaho, ushaka kudugushira muri groupe ya WhatsApp turagushiramo kugira ngo ntihagire ikintu na kimwe kiza kiragucika. Nkundira yenda guha ikaze muri kino kiganiro kijanye na politike ndetse n'ivy'umutekano mu gihugu cacu. Mbonye nazanye umuntu imbere yacu uko aba aje kutubwira ibintu bikomeye cane ku gihugu cacu c'u Burundi. Eka rero mbanze ndamuhe ikaze, karibu cane. Merci sana kumpa ikaze. Sinibaze yuko Kuri Yagana. wosubira kwidondora, ariko hariho bashasha bahejeje kugira subscribe ubu nyene. Nashaka mubidondore gato. David Ondore ni Cody de Black. Cody de Black karakwiye, nta tundi tuzina. Nutwo turakwiye. Sawa, Cody de Black, usanzwe udufasha mu biganiro byinshi bitandukanye bijanye na politike n'umutekano, ndetse urasesangura cane. Abatakuzi barashobora kukuraba kuri B Info Plus, aho usanzwe ukorera kenshi. N'umunsi nipfuje kukuba ko tuganira, tugasesangura. Turabizi neza yuko haheruka kuba amatora, amatora aragenda neza, ni nkuko mwari mwabitwemereye, mwaje ngaha murabitwemerera, muratubwira ati burya amatora azogenda neza. Amatora arahera, haraba proclamation, baratubwira yuko umugambi CNDD-FDD watsinze. Watsinze. 100%. 100%. Ego, hamwe benshi baciye batangura kuvuga ati rero mu Burundi twese turaba DD. Amajambo menshi yarakurikiye, bamwe ntibabishimye nkuko vyama, hari abatabishima. Mu nyuma baratangura baravuga amajambo, ndetse no muri iki gihe bariko baracabandanya bavuga amajambo ngo amatora yaribwe, ngo CNDD-FDD yaribye, ibintu vyinshi bigiye None bitandukanye. Bobo habuze iki kugira nabo bayibe? Turashaka rero uduhe ku muco, ugerageze udufashe gutahura kugira ngo ndetse n'abariko baradukurikirana batahure, babone yuko burya ibintu byose vyagiye mu rutonde. Hama iyo umuntu wabonye yuko yakwivye, nawe uramwiba. Kubera iki bo bativye? Usanga mwabateye batiteguye. Aho Babateye mugabo batiteguye. jewe burya mu vyo mvuga sindi umunyepolitike, sindi n'umunyamugambwe, muga ndagerageza kuvuga ukuri aho kuri. Abo bantu bavuga ko bibwe, bavuga yuko abasangiye ubusa bitana ibisambo. Rero barya barakubiswe impaka kandi vyari binaboneka. None uravye amakampanye ngene yagenze, je sine nayivuze, arava vuga yuko CNDD-FDD, ndavye public ifise, ndavye ukuntu abantu bayiyumvamwo, biragoye cyane kugira uyitsinde. Kandi nivyo koko barafise impamvu bariko barayitora ku bwinshi. Rero abo bavuze ko bibwe, naye nanabivuze imbere yuko amatora, avuga ati ntihazobura bavuga ko bibwe, none ntibabivuze. Tugerageje kuraba ama résultats, twabonye yuko umenga n'abandi ego bari bafise public, turazi yuko hariho n'abari bitoje ku giti cabo. Abandi bose bamwe ntibabitahura ukuntu CNDD FDD yoca itsinda 100%, abandi ugasanga bari down cane gose. Ahubwo rero nyamba bishoboka, nibasabe amatora asubirwe, murabe nirya 0,2 barose ko bayironka. CNDD-FDD kibatsinda rero, ewana kapa kabisa. Eh? Hari abakunda kuvuga ngo bajya abantu bose baba baje ngo mu ma campagnes, ngo bose ngo ntibaba bari kumwe, ngo hariyo abaza ngo kugira ngo sécurité yabo None nka Mukombozi, bajya abantu bose yarafise barabiwe? No. Bajya ntibarabiwe, bari baje kwirabira Mukombozi, bari baje kwirabira Nzeyimana Toma yaririmbye Petira kiri muto. Nta kindi. Kandi Mukombozi bamukurikira bose bari abana abandaye ikintu. Nyamba wararavye ama campagnes yiwe, yakurikirwa n'abana babandaye ikintu bataja gutora. Rero biragoye cyane nk'umumama azi ivy'intambara, azi amateka y'umugambo CNDD-FDD aho yakuye Uburundi, ukamubwira yuko ngo botora Mukombozi, wapi, n'ikibaho. Nk'uwo Mukombozi aca kubwira ati: "Mbega uwo Mukombozi wewe ninde?" Urumva? Rero biragoye cyane kugira ngo uvuge ngo wotsinda CNDD-FDD. Ifise vyinshi yakoze n'ubu ikibandanya ikora, kuko aba bose bavuze urwamo ni babandi usanga bari donc badakunda ivy'umugambo uriko urakora. Mugaye ico nobabwira, nama ndababwira yuko CNDD-FDD ari uwo mugambwe wa mbere umaze gukora ibintu vyinshi. Ati gute? Iprona yatwaye imyaka 40 Iprona. CNDD-FDD imaze gutwara ingahe? 20. Kuri Iprona hari pavé? Mwabona hari pavé yari iri hano kuri Iprona? Ibintu bijanye n'amavuriro n'amashuri ntivyari bibaraba, ntivyari bikenewe. Kubera iki bitari bihari? Ego, ubu baca bitwaza ngo ibitoro ngo vyarabuze. None akantu kamwe kabaye niko gaca gatuma ibintu CNDD vyose yakoze ari vyo mugwiza n'ubusa? Mbe barabarotse? Reka tuvuge Akantu kamwe k'igitoro kabuze. Reka tuvuge yuko mu yindi myaka, ego, ku kubakwa kw'amashuri, mu gihe twari tukiri muri manda yaheze, tukiri kumwe na Petero Nkurunziza, nibaza yuko ariho hakozwe ibintu byinshi. Tugereko Erega, turagerageza Petero kuraba ubu Nkurunziza rero. ni CNDD-FDD. Ego, ni CNDD. Evariste ni CNDD-FDD. Umwe wese atwara afadiye aho wundi yagejeje, akabandaniriza. Muga ntazi CNDD-FDD gishika ku butegetsi yahereye muri fondation, irubaka kugeza na n'ubu. Mugabo apinga baracapinga. Mbe mwe basha mwe muvuga yuko ngo twabuze ibitoro, muri Somalia nta bitoro bafise? Urazi intambara ziri, amahoro bafise? Muri Kongo nta bitoro bafise? Ntavyo bafise muri Kongo. None hariyo amahoro? Rero mushaka turonke ivyo bitoro ata amahoro dufise? Twebwe rero ikintu ca mbere dufise mu Burundi twona kwirata, tunafasha no guparitaja abandi bantu. Amahoro turafise, aruzuye, kandi turayafasha kuyaparitaja mu Bakongomani, tukabaha amahoro, tukabafasha mu ba Sauza, mu ba Afrique du Sud, muri Somalia. Ibaze tunze turonka amahoro dushobora guparitaja abandi bantu. Aha rero uca wumva vya bigabo vya Chimamanda bihaze vya mbe hariya bagira ibiki muri Amerika? Indya bakunda kurya, bahaze imikate, bagaca batangura guhohanga ngo CNDD-FDD ngo ntaco bamaze, ngo ntaco barakora n'ibindi vyinshi. Ariko Iyo uvuze bihagiye. Mugabo je bikan burya sha umugabo sha Ego. Yo ubugabo buri ku bwanwa. Chimamanda bari umugabo, mugabo ni umugabo w'imbwa kabisa. Burya bwanwa ntabumerita pe, akwiye kwimirira nka Pacifique. Ega Pacifique nta bwanwa afise. Hari abantu benshi nibaza yuko bakunda Chimamanda. Benshi baramukunda. Bo bavuga ati avuga ukuri, igihari ntaca ku ruhande. Burya ugiye kuraba hari Sha abantu nyamba benshi ukurikirana Chimamanda utarabona yuko Chimamanda ari kirofa agwa mu vyo atazi n'ivyo avuga atavyazi, nawe uri kirofa. Uraje Ni izina kuvuga. ry'Imana, wewe uracari wa Murundi udashaka agateka k'igihugu, udashaka iterambere ry'igihugu. Urumva uri wa Murundi wanciye aho ufise ivumbi mu mutwe, niko nobivuga muri rusange, kuko uravye nk'ibintu asigaye mase avuga. Reka unzuriye vyinshi. Hari akavideo katrendinze igihe Kagame yarapfuye, hariho Abanyarwanda b'Inkotanyi bavuze ati mu gihe Kagame yopfa twoca dukora jenoside iruta iyo bakoze. Uraye mu bandi ivyo yayivuzeho, yavuze yuko ari bajya abantu bashaka ubutegetsi bw'u Rwanda ngo bagomba gukora ngo jenoside, kandi ngo barayikoze, muga akibagira yuko ababivuze ari Inkotanyi. Urumva uwo muntu Chimamanda kwije, Chimamanda nakwije urya ni kirofa, ni mana we. Ahubwo mu biganiro vyanje muze mu ntabane, ntimusubire kuzanamwo irya débile, irya debe kabisa. Urya uwo mubonogerana umugabo ni umugabo mbwa mu Kirundi ciza. Urya mana we, ntimuze mu munasubire Chimamanda kumunzanira mu biganiro vy'iwanje. Hariho imbwa tutaba dukwiye kuza turahamagara, kuko imbwa iyo uyimenyereje gusanga mu rusengero kameme. Hariho abantu tudakeneye yuko jewe ahantu hose nzokora ibiganiro ndiyamirije Chimamanda, muze muramureka. Yoba na Pacifique wese, muzoze muramwihorera. Muzoze murabihora, kuko bajya bijya n'ibinywa amaraso, bijya n'ivyicanyi. Mbe nk'inda yavyaye Chimamanda yipfuma ikoroka muri rusange, niko revo. Uraza abantu amaze guhuruza, uraza abantu amaze gutera iterabwoba, eh? Ibaza inda yamuvyaye yipfuma ivukamwo umuyede canke umukarani mugikareka. Mana we. Tugarutse gato muri sujet yacu. Wavuze ngo ico Abarundi duharanira ngo n'amahoro. Ni Ico Abarundi duharanira canke dufise ubu twiratana amahoro. N'amahoro cane. Ego, amahoro ari ugutandukanye, turashobora kuba tutari mu ntambara isoro zivuga, ariko abantu badatekanye mu miryango, hari ubukene, hari ibintu vyinshi bigiye bitandukanye. Ubuzima si bwiza ngaha mu Burundi. Turiko tubona benshi Urashobora kumbwira ico ufatiyeho kugira uvuge ko ubuzima atari bwiza ngaha mu Burundi? Turiko turabibona, abajene be canke nawe nivyo wibonera. Ubuzima vraiment buranka. Oya. Bwanka gute? Urashobora kumbwira ati Nta bwanka uku? buzi buhari. N'ibyo bokora urabona nta gitoro gihari. Merci. Ya. Okay, ikintu ca mbere, wamaze kumva mu Burundi umuntu yishwe n'inzara? Ubanza ukinyishure. Oya, nta muntu n'umwe ari Ntawe urumva? inzara, ariko inzara irahari. Uravuze ku abajene bintu vy'abajene, ubuzi bwabuze. Mu Burundi honyene nubona bokere ubuzi bukwira abajene bose. Muri Kenya ntibari mwibarabara kubera ibintu vy'ubuzi? Muri Tanzania hari ubuzi baronka abajene? Aho mu Rwanda muvuga hari ubuzi baronka? Ahubwo leta y'iwacu niyo ya mbere ku isi iriko irigisha abajene ukuntu bashobora kwikorera imigambi yayo ibicishije mu mashirahamwe atanga ingurane. Hariho za PAEEJ, hariho za mbe bijya n'iy'abagore, navyo nzi neza, kugira urwaruko rushobore kwiyungunganya. Turamaze kubona n'abajene entrepreneur benshi bariko barakora ibi bintu kandi bakabikora neza. Rero ugacuza kumbwira ngo abajene babuze akazi, si mu Burundi gusa. None mushaka bakreye ubuzi butabaho? None uwo wundi muntu twozana akaba umu perezida, ubwo buzi yo bukura he mwebwe? Barabarotse, ubwo buzi bwova mbere. Abantu bose uzosanga ni n'abariko baravuga ibintu ngo CNDD-FDD ngo ntakimariye igihugu, ngo ni zambura kimazi zirwa kwirigara. Bamwe baba bariko baranywa ubuyoga bwa make, nyambara ubuntu uze ubusara bwayi n'ubutabi n'ibiki, niwe azohimba umwotsi w'itabi nahoza agaragaza ngo CNDD-FDD ngo ntakimaze, ngo ntaco yakoze. Nabo gusa uzosanga. Burya nta muntu n'umwe azi ubwenge turetse bajya ba Pacifique bafise inyungu zabo, bafise ivyo bagomba guharanira. Bazovuga nabi CNDD-FDD, nuzoba yipinga azoba yemera ivyo yakoze, avuga ati ahantu barakoze ikintu gikoze gikaze. Hari pavé twari dufise twebwe mu Burundi ngaha CNDD-FDD taraza ku butegetsi, ntiwava ngaho ukaja kwivuza mu Kayanza. Ubu mani bamureka kwitiranya igisirikare n'igisiti. Vraiment ivyo igihugu hari abandi twagihaye, twarabonye ivyo bagize. CNDD-FDD imaze imyaka mike ku butegetsi kandi iracakora. Perezida ntahingura aheruka kugurura rikomeye cyane. FOMI siyo Murundi, ntigeze muri Tanzania, ntibuguruye i Dodoma, ntibuguruye intuzenya ihinguro rishaje. Nta mujene yaraye yerekanye ihinguro rihingura ubutari ngaha mu Burundi. Tuvuge rero yuko abo batavyumva nabo baba bari mu biki, navyo baba babona. Oya. Abo baba baza kuvuga bahimvye sha ibitandukanye. Ubuyoga bwa make, hama bakaza kuvuga ivyo bavuga, ca basimbira ku ma réseaux sociaux bakavuga ivyo batazi. Ni mu gihe rero uwo mugambwe uri ku butegetsi waraye utsindiye intebe zose 100 Zose. ku 100. Zose zo mu bashingamateka n'abajenama ba komine. Mbega wewe uvyakira gute? Donc vyerekana yuko ubu Abarundi bo nyene bahisa kandi bagahitamo neza, ko bararavye ivyo imaze gukora, bavuga ati ntiraheza, reka tubongere bakomeze gukora ibindi vyinshi kandi vyiza. Urumva hana 2027 ni kurya nyene. Hari turashobora Nta mpinduka. Turashobora kuvuga ati mbega iyo bashiramo abandi bantu, bagashiramwo abantu batandukanye, abitoje ku giti cabo, bagashiramo nk'umwe abategamiye imigambwe du moins. Nyine iteka Reveriyano yama yabivuze: igihugu sivo ku mwana aririra ugacumuha. Igihugu uragikorera, ukakigwanira. Ngo bari gushiramwo bande? Subiramo ako kantu uvuze. Bo bagashiramwo abari abitoje ku giti cabo canke nk'umwe mu bandi bo mu yindi migambwe, kugira ngo habeho, novuga ati, équilibre, kuko tugiye kuraba Équilibre? Ego. Nta équilibre ubu urumva ihari. Bon, tugiye kuraba, umenga iyindi migambwe ntaco ivuze. None idashoboye, Mbega turiko idakomeye. Turiko turibaza. Aho nanje nyamba bigenze uko, baca bampa intebe nayo noca nkereye mugambwe, kaza barampa iyo ntebe ku kigongwe. Turiko turibaza ati ubu rero iyindi migambwe nta jambo ifise, ati mbega mu matora azokurikira, mbe bazosubira kugira courage yo kwiyamamaza canke yo kwitoza? Oya, bariyubaka. Twabonye Bariyubaka. Hama na CNDD-FDD ikiza, sinovuga yuko izi nguvu ifise ubu yari zifise. Muragerageza mukiga, mukaraba ivyo batariko barakora, donc mugasoma urubuga rwa politiki ngene rumeze, hama mukazana imigambi yanyu. Bayishimye c'est bon, batayishimye c'est bon. None abene Tuvuge ko igihugu tuvuge ko abandi ata migambi myiza bari bafise bari bazaniye igihugu. Oya, twe ntitucemeza imigambi yo kumunywanina. Tuba dukeneye abantu bazana ibikorwa. Ni mwari kubaha, bari kubaha terrain nabo bakaraba N'ubu ico hoho bakora. bayiburiye. Ninde yavuze ati jewe nk'umugambi kanaka ngira nubaka ishuri ngaha, baramwankira? Ninde yavuze ati jewe nk'umugambwe Uprona canke Frodebu canke CNL ngira nzana amanuzenya y'ibitoro, nze ndabisitoka ngaha kugira Abarundi boroherwe, baramwankira? Ninde munyepolitiki yavuze ati ngira ndabazanira ama devises menshi, baramwankira? Ninde yavuze ko azozana isukari, baramwankira? Rero ntibabuze aho bakorera. Twebwe nta ibintu vy'iminwano, dushaka ibikorwa. Wowe nta terambere na rimwe uzozana mu gihugu bajya, ahubwo perezida ashaka gusapotinga. Tumaze kubona abantu benshi bakora imigambi yabo abiyegereza, sivyo? Rero biragoye cyane kumbwira yuko uzokora ikintu utaragikora. Twe duca dukomeza kwizera CNDD-FDD kubera nifise ibikorwa imaze kutwereka. Kandi jewe cugira ngo ndi umunyepolitike, no wapi kabisa, muga ivyiza ndabivuga, nuko bimeze. Nta byiza rero wumva wovuga ku yindi migambwe canke ku bandi bose bari batanze imigambi mu bitoje? Jeyo yindi migambwe, ni n'ama histoire bambwira, ko sinari bwabeho, urumva, sinari bwabeho ku vy'iyo yindi migambwe. Muga ubu aho ngeze ndashobora kubona, nkanabaza n'ivyo mu myaka nka 20 biri vyahetse. Urumva rero je mba numva CNDD-FDD ayiri kirakora ibintu vyiza kandi biboneka, kandi n'ubu ikibandanya, kandi imaze kw'imyaka mike. Rero turacayiteze ko vyinshi, niko novuga. Niyo mpamvu ubona yuko abenegihugu bakomeza kugira ni kuyitora atagahato, atabusuma, atakiniki. Ni mu gihe rero imbuga nyinshi turiko turabibona cyane kuri YouTube, amajambo yabaye menshi ngo mu Burundi noneho amatora arashobora gusubirwamo. Mbega ayo makuru muriko muyakira gute? Mbe bavyita masturbation. Abariko barabivuga iyo ni masturbation, nibareke kwikinisha man, iyo ni masturbation. Basubiremwo amatora. Abaje kuyashigikira bo muri ONU ntibaproclamye yuko amatora yagenze neza? None wuri nkande uvuga ko amatora atagenze neza? Bavuge ko habaye ngumwo utunenge twinshi. Ubu hoho mbere bayasubiyemo, barya barose na 0.1 ntayoboronka. Kubera iki? Kubera Abarundi bari bamaze n'uwihenze ntazosubira kwihenda kandi. Duca tubona yuko abatoye iyindi migambwe baba barihenze. Sha, reka ndabaca intege kabisa, ndababwira ko ivyo vyo gusubira amatora ntivyobaho, kandi nubwo yosubirwamo, ubujwi butatu mwarose ntabwo mworonka. None wewe woza gutora ahantu nzi yuko utazotsinda? Yes. Ku bwawe nta ntambamyi n'imwe ubona yuko umugambwe umwe uri ku butegetsi wo kuokipa intebe zose? Ikintu ca mbere mp'agaciro ni uko uwo mugambwe uri ku butegetsi urimwo amoko yose, harimwo Abahutu, harimwo Abatutsi, harimwo n'Abatwa. Rero mu gihe abandi bantu baha agaciro ibintu vy'amoko, ndabizi yuko muri CNDD-FDD bose barimwo, sivyo? No mu bagwanye mw'ishamba barimwo, donc bose baravanganye. Rero iyo yindi migambwe nayo nikomeze yubake, nta mwanya iraharonkera. Mugabo ndazi yuko. Nka barya bacima abandi bacavuga ngo CNDD-FDD ngo ni umugambwe w'ubwoko, barabivuga for sure. Muganga hano babwira uburorero bw'abantu n'abatwa n'abatutsi n'abahutu barimwo bose bavanganye. Rero Chimamanda urya ari mu bantu bariko barateranya abarundi, cyane cyane yitwaje ikintu c'amoko. Iki kintu c'amoko ariko aracitwaza cane ateranya abarundi. Mbe ndakubwira, urazi yuko ibintu vy'amoko biri mu Burundi no mu Rwanda gusa? Urabizi? Rero hariho abarundi banciye aho baca bumva ibintu vya Chimamanda avuze, abo bakumva ukuntu ariko arahuruza bene gihugu, bagaca babiha agaciro. Okay, urya ntibazi yuko yamaze gusara, afise ibibazo vyo mu mutwe. Urya ni nka ari satani yamutumye kuza kumena amaraso y'abene gihugu, amaraso y'abene Burundi. Urya ni intumwa ya satani kw'isi, ni intumwa ya mbere nkuru ya satani ngaha mu Burundi, kuko uravye ibintu akora be na FOCODE birateye isoni. Bavuga ngo ijuru, ngo Imana ngo iragira ikigongwe. Chimamanda na FOCODE hari ijuru bojamwo, hari ijuru bojamwo vraiment. FOCODE ndondeza na Chimamanda ijuru bojamwo, je ntaryo nojamwo, ni izina ry'Imana, kuko ibintu bakora nibareke kugarukana amoko. Turazi aho vyadusize. Ibintu vy'amoko nibabireke, nibabireke. Nta murundi w'ubwenge akigira ku moko, nta murundi w'ubwenge akigira akivuga ibintu vy'amoko. Umurundi w'ubwenge nuko ashira iterambere imbere. Ubu Burundi ntibugitwarwa n'amazuru canke ibi, ubu dushira iterambere imbere. Bareke kuza barazana ivyo bintu vyo gucanishamwo abantu, ngo uyu ngo ni umutwa, ngo ntimwosangira n'ibindi vyinshi bene ivyo. Mugabo uburundi, umurundi w'ubwenge, umurundi w'ukuri ntaraba ibintu vy'ubwoko, araba iterambere igihugu ciwe kiriko kiraganako, akareka kwisunga ibintu vy'amoko. Ibi bintu vy'amoko tubirekere zirya mpene ba Chimamanda, zirya mbuzi ba FOCODE. FOCODE wewe niyo content afise uboho, yasaze, asigaye yandika ibiciro vy'amajipo n'amakanzu abagore b'abandi bambara. Ubwo n'ubu indiscipline. Urashobora kuza kugira fagitire y'isutiye y'undi mugore, w'undi mugabo, ngo yambariye ngo aya isutiye. Arafise ubwenge, ari umuntu w'umugabo, nuko atabwanwa afise nyene. Iyo bafise ubugabo arashobora kuba ari n'umukobwa atavyo. Hariho gukebura umuntu. Reka, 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 reka. Hariho gukebura umuntu ko gute? Arashobora Ugaca wubaka n'umugore wa nyene icubahiro ngo yambariye aya. Erega aba yafise, hari ubukene abafise. Ego, nta bukene afise, ariko tuca turaba situation dusanzwe tubayemo ngaha. Wewe Hari nyambo ubukene uyibayemo, bwinshi. Urya nawe ayibaye mu yiwe. Urya urazi ko yagwaniye igihugu, yari mw'ishamba. Ego, turabizi. Urazi ko yararira Kandi ari umwumbati. imbere, ego. Urazi ko afise ivuriro igitega. Ego, Mugira neza, fondation Mugira neza. Ego. Ni ararima imirima. Ego, ivyo ntituvyanse. Afise ibikorwa ama sources vyiza. de revenu menshi. No, kandi n'umukuru, n'umugore w'umwami. Wewe ushingwa n'ivyiwe gute? Umugore w'umwami encore. Ni mu gihe ari imbere y'abandi, kandi nibaza yuko aramenya ibibazo turimo ngaha mu Burundi. Ibibazo ntibihera. Ego. No mu Kandi bihugu biteye imbere ntibihera. harimwo ibibazo. Nta hantu hamwe hatari ibibazo. Oya, mbwira, nca ndaguha akarorero k'ibindi bihugu mwitaye ko Ndiko bikize. ndavuga par rapport y'ibindi bihugu. Par rapport, oya. Par rapport y'ibindi Urambwira bihugu. ico wisunze. Ndiko nisunga plan économique. Okay, yisunge rero, yimbwira, uyisobanure. Plan économique. Uburundi buri mu bihugu bikenye tugerageje kuraba kuri iyo plan ndiko ndakubwira. Kandi nja no kuri Google wandike, usanga Uburundi turi mu bihugu bikenye. Google, bijya bintu bashirako n'Imana ivyandika canke n'abantu bavyandika? N'abantu bavyandika. Nawe urashobora Ariko hari kuvyandika ivyo ukadisinga. ariko haba hariho ivyo bafatiye ko kugira bavuge ati igihugu kanaka kirakenye. Baba barabiye ku bindi bihugu. Reka ndakubwira Rero ikintu nagomba kimwe. ndakubwira yuko Hari ikintu Uburundi ikintu kimwe ngenda ndakubwire. Uburundi ntibukenye, hakenya umurundi. Ico kintu wagitahura? Uburundi ntibukenye, hakenya umurundi, kandi ngo hari uwundi murundi atunze. Ico uragitahura neza? Ego, ico ndacumva. Tuje muri Amerika, pays très très développé, cyangwa muri Canada, nta mukene ariyo. Ego, hari Oya. abakene. Ata. Ego, Nta hariyo mukene abakene. ariyo. Ego, hariyo Nta abakene. mutunzi ariyo. Ego. Wishuye. Ariko Ivyo nako vyo kubibu ngo birakenye. Si kuvuga ngo twagiye ku muntu umwe umwe personnellement. Oya rega, wowe wari Turiko igituma turaba économie wari kumbwira ati y'igihugu. igituma nerekana ko Burundi bukenye, ngo iki kiravyerekana. Ego, économie Ukambwira y'igihugu. ikintu kimwe canke bibiri. Économique ni vyinshi, vyose birija muri économique. Ukambwira ati turavye mw'iyi service iyi birerekana neza cyane yuko Burundi bukenya, nje ndagusobanurira. Muri byose par rapport Oya, n'ibindi c'est bihugu. pas muri vyose. Urashobora kufafanura. Tubwire basi Kimwe wewe gusa. ikintu ubona Kimwe gusa. cotwereka yuko Burundi vraiment Jewe butunze par tugitangura rapport. ikiganiro nakubwiye ati uramaze kunyereka Umurundi yishwe n'inzara? Ego, nta Murundi aricwa n'inzara. Abantu Ariko bicwa n'inzara inzara- kubera bakenya, ndabesha? Ego. Hari Umurundi aricwa n'inzara? Aba Barundi mwita bato bato barafise imirima, bararima, bakarya, bagateka, bakigisha n'abana babo. Wowe ucuza kuvuga utari umuntu wigize ikinebwe, udashobora gukora ikintu na kimwe, washoboye ko Burundi bukenye gute, canke Umurundi akenye gute? Burundi ntibu ndeko mvuga par rapport y'ibindi bihugu. Okay, vuga ati hari Abarundi bakenye, kandi hari Abarundi bakenye kubera babifisemwo uruhare bonyene. Bien sûr, hariho n'Abarundi batunze benshi, utavyibagira. Rero kuvuga ngo Burundi burakenye, izo novuga les idées pauvres nyene. Ivyo ni ibibazo nyene n'ama idées nyene y'igikene. Irya montre, irya saha yari y'umutambukanyi umukuru w'igihugu. W'umukuru w'igihugu. Irya saha yavugishije abantu y'umutambukanyi benshi. W'umwami. Ego, w'umwami. Ego. Yavugishije abantu benshi mu gihe mu gihugu novuga ko kitifashe cane kubera numvise Oya, yuko oya. mvuze Iyo yuko idée, gikenye. Ntuvuge, ahubwo uvuga ati mu gihe mu Burundi tuzi yuko hariho abantu bakenye. Mugabo ntuvuge ko igihugu gikenye. Ego, mu gihe hariho abantu bakenye basi. Je urazi Ayo ngaho ajya amahera nyene ari gufasha je ndafise abantu benshi. umupapa, umupapa ari muri Canada. Iyo ndamubwiye ama idées nkayo, aranantuka mu Kirundi. Akambwira ati ibintu bikwiye kuki, akanzanira ama preuves yerekana yuko ibi byo mvuze nihenze, kandi nkaca asanga nivyo, ari muri Canada. Urumva imanurampa ca mbona yuko twebwe iyo umuntu bavuga ngo iyo ngo umushonji ngo arota ariko ararya, twebwe rero twiga uburyo dushobora kuronkamwo ivyo dushaka. Nico Tureke gituma kwama tuvuga ngo turashonje, ngo turakenye, no. Kuko ntitwishyira mu mutwe ko dushonje, nubwo zoba inda zoba zuzuye, inzara tuzoguma tuyumva. Urumva rero twifate nk'abasirimu, dufate nk'abantu bakize, kandi bizoshoboka ko turarondera. Abitwaza ngo ibintu vyazimvye, reka turi tuho turaja mu iterambere, bitegezwa kuzimba, amafaranga abantu bayaronke. Ndabesha? Turacari muri ya nuzenya umufuko wose uronka amafaranga, inda ifungure. Ego, nico gituma twebwe abajournaliste tuba duhagarariye ivyiyumviro vya benshi. Hari umuntu avuga ati igihugu kirakenye ku buryo kuri izi mpamvu, nico gituma tuba twatumiye mwebwe kugira ngo mushobore kuduha umuco. Ubu muga umuntu azovuga ko igihugu gikenye, wumvise ngo ushobora kumusobanurira kandi Ego, mu bintu bavyumva biri ariko clair. baravyumva. Nawe urashobora gufata ijambo ukamubwira ati burya bimeze uko. Yeah. Reka twikomereze rero, utubwire kuri ivy'isaha ivy'isaha y'umutambukanyi y'umugore w'umwami. Wowe wavyakire gute kubw'iwawe? Wobiha iyihe nsiguro? Mbe bavuze yuko irya saha igihugu 51,000 vy'ama euro. Reka manze shire muri marché noir. Ubu euro rivunjwa 8,100. 51,000 fois 8100, 413,000,000 z'amarundi. Miliyoni zingahe? 413,100,000 vy'amarundi. By'abarundi. Ariko urumva ayo mahera atokora ikintu gikomeye ngaha mu gihugu? Mbe wurisire ibi bintu bavuze ko ari ivyo, bishobora kuba ari ivyo nuko atari ivyo, nyambara ivyo si bibi. Arayafise, ko ntushobora kwambarira ibintu amahera udafise, kandi n'umugore w'umwami, kandi Imana yaramwishuye, yaramuhezagiye, nta nzara afise, nta mahera abuze. Ivyo ni ibintu bisanzwe, kandi nyamba baramubesheye birabaraba, kuko nibisanzwe n'ibirenga ivyo yovyambara. None hari inzara afise? Nta Nta nzara bushimwe afise, kandi oni yirigwa iramuha. None haba harimwo ama euro 51 gusa. Kandi ni mu gihe tubona yuko yakoze n'ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye ngaha mu Burundi. Eko, ariko urabizi neza yuko akantu kamwe kirabura mu bintu byinshi byera tuca tubona kirabura gusa. Nta kirabura je mbona, nta kayi kirabura. K'ayo mahera, k'iyo saha, ayo mahera ni No menshi. Urabizi yuko bijya bavuze ari ivyo. Uri sure? Reka dufate ko ari byo. Eh? Reka dufate ko ari byo. Okay, nyamba ari vyo ni vyiza. Ariyitaho, ni umusiriste, arigira neza, ni mu exemplaire, donc Mu gihe arahakarurira abandi. bashonje. Abo bashonje birabaraba, none yatumye basonza? Kandi nawe ntiyarashonje, rero ubu reka arye, nabo bazorya abandi bashonje. Mureke Niyo igihe cabo cashika. N'ama période. N'ibihe no igihe ari mw'ishamba yarazi yuko nyambi yose hari ivyo yambaye, yarabizi ko azoyambara. Ndaza kuguha agafoto. Ariko abantu Ndaza ariko kuguha foto biratandukanye. akiri mw'ishamba. Ariko biratandukanye, umuntu yaciye mu buzima bubi, nagomba ndakumenyesha yuko ateye imbere aribuka babandi, hariho abantu babaye nkuko nari mbayeho, arabibuka directement, ntuzosanga ari high Okay, cane. wowe ushobora gusatisfiza igihugu cose? Ntabyo Wowe woshobora. ufise umutima wo gufasha Ntabyo wowe. woshobora, ariko uragira la moindre des choses, ukagira aho ugejeje, like uko yoba yara ego, sintuvuze yuko atakoze byinshi vyiza mu gihugu cacu, kandi ni byinshi, kandi turamukengurukira cane. Ariko hari abantu bamwe babonye iyo geste yonyene kuri ayo mahera, hariho ibindi bikibura mu gihugu cacu Burundi. Okay, nibakomeze rero. Ntiturashika. Bandike n'ibiciro vy'amajipo yambara n'ibindi vyose biraba, niko kazi babona bafise yo gukora imigambi yabo, bakaja gukonta ibintu vy'abandi bantu biyambara. Ari imbere yacu, nico gituma. Erega hariho abandi Ahubwo hariho abandi turangize ikiganiro bazambara. None Hariho abandi bazambara mbere usanga bambara n'izirenze, ariko urya ari remarquable None cane. niwe yagiye kuri micro ababwira ati: "Je nambara iyi saha ivara aya mafaranga, uca unzanira iyo video." None nk'ubu jewe sindi the black, nta muntu ashobora kuza muri commentaire akambwira ati: "Wuratukura," kandi nzi ko nirabura, akambwira ati: "Wuri n'inzobe," kandi nzi ko nirabura. None wewe commentaire uzita iki? Commentaire uzita iki? Reka duse n'abarangiza ikiganiro Reka cacu. turangize, reka turangize. Reka turangize, Hama nibaza ko umuntu wese avuga ikintu ko aciyumvamo, kandi ni vyiza. Ni vyiza cyane, kuko hari abandi baba bafise ikibazo nk'ico ciwawe, ndibaza ashoboye gutahura nyamba ari vyo isaha yara yambaye iva ayo mafaranga nuko ayafise, ko ntushobora kwambara ikintu amahera udafise. Kandi mushire mu gaciro, muvuge ati: "Uwo muntu yari yambaye ni mu ntoki ninde?" Hama muzoce mwishura. Yeah. Reka tugushimire cane, Kodi. Ego, merci, nari ndabashimiye cyane. Ego, turagushimiye cyane, turagukengurukiye, kandi twibaza yuko uzosubira no kutwitaba, kuko iyo turi ngaha tuba tuzanye ibibazo by'abantu benshi biyumvira ibyo tuba twumva abandi bariko bariyumvira. Comme ça tubicishije ngaha, umwe wese araza kuronka umuco wiwe, araza kumva intumbero y'ibintu, araza kuguruka amaso. Reka renda gukengurukire cyane ku Nanjye biganiro. ndabakengurukiye cyane kuri Yaga Nawe TV. Nizere ko abantu twabanye neza. Ibyo navuze bitameze neza munyihanganire, ariko mufate vyiza noba navuze. Merci. Ego, bandaye ndabashimira rero abakunzi ba Yaga Nawe TV muri kumwe natwe gushika n'ubu nyene turangije ikiganiro. Ndakwibutse gupartaja kino kiganiro, uri mushasha gira subscribe kugira ngo uzoze urabona ibiganiro byacu bitandukanye. Muri commentaire twandikire ko wakunze ibiganiro, ibyo twohindura canke ibyo twavuze utasobanukiwe, tuce tumugarukana ngahe. Ibyo ushaka ko atubwira byose uce byandika muri commentaire, tukaca tumubwira akaza adusesangurira canke akaduha umuco. Ndabakengurukiye cyane rero. Cakwibarutse hamwe na Yaga Nawe TV, ubwenge ni wo mutima, ubwenge ni wo.